Basta è che quando ti chiamo non stai rispondi Fai una canna che così ci passa Questa cazzatura non ci fa parlare Tu mi guardi senza dire nulla Ce l'hai scritto in faccia che sei presa male Ma io per te morirei Per te morirei Senza pensarci due volte tu lo sai che lo farei Non posso stare tranquillo quando non so dove sei Non mi vedo che non dirà la stessa cosa con lei Che se ti dico vai via Per la mancanta lascia un messaggio in segreteria Dimmi che sono un bastardo che non sei più mia Sì come tutte le volte io adesso sfatto le porte Dopo ti sfatto più forte perché Ma stai mi dice la gama manca E quando te pensano tu ma fuoco si sto sommando E le due di pasta che non mi dice la pasta E quando non ti so farei Non ci pu�� il mio pazzo Non mi sa Chi si chi sabe più Horse E che si chi mi dice E ce loirli E c'è Grazie.